Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan AutoCADi failist välja võetud silla komponentidega ja nimelt soovin nüüd selle siit eksportida IFC formaati, avatud formaati, et seda oleks võimalik jagada teiste osapooltega või siis koordineerida koondmudelis. Civil 3D tarkvaras on olemas praeguses versioonis üldine IFC eksportimise võimalus. IFC eksportimisest sillaehituskomponentide tähenduses tuleb juttu hilisemas videos, kuid see üldisem tähendab seda, et kui ma võtan C-tähe alt export ja IFC, seejärel annan projektile numbri, kas või lihtsalt hetkel 001, näitan ära, kuhu soovin seda eksportida, browse ja valin exports ning panen siin laiendiks, et see on meil AutoCADist. Ja panen siia ka juurde, et see on IFC formaat 2.3. Kohe näitan seda ka, kus seda saab määrata. Klikin Save. Seejärel Options ja panen tähele, et siin on siis sektsioon Hiide ja siit hüpikus saan siis omakorda valida, mis IFC skeemi soovin valida. Viimane on siis siin hetkel 4.1, mis toetab ka alignmenti ülekandmist, kuid hetkel meil seda nagu nii siin ei ole. Puhtalt ainult üldised 3D komponendid. Ja kui ma lähen paanile Objects, siis ma panen tähele, et siin on rohkem nagu arhitektuurist komponendid. Ja see IFC export on sisuliselt sama, mis on olemas ka teistes AutoCADi põhistes vertikaalides, mis on mõeldud näiteks arhitektuuri ja eri osade projekteerimiseks, AutoCAD Architecture ja AutoCAD Map. Civili tähenduses siin eristuvaid komponente ei ole, on sisuliselt üldine 3D komponent solid, mõnel juhul võib olla tegemist ka blokkidena, block reference, aga sisuliselt väga ülejäänud komponente me siin Civil tarkvaras teha ei saa sellise tüübi või klassiga. Seega me saame keskenduda just nimelt nendele üldistele 3D komponentidele. Oluline, et see on kindlasti linnukesega valitud. On võimalik kasutada ka paani View ja vaadata, millist täpsemat definitsiooni kasutatakse. Aga hetkel klikin lihtsalt OK ja seejärel juba ka Export. Peale eksporti tuleks taas läbi viia esmane kvaliteedikontroll, et veenduda, et IFC fail sisaldab nõutud mahus informatsiooni. Ja selleks ma kasutan mõnda IFC vaatur programmi, mis siis toetab IFC failide avamist. Hetkel võtan selleks näiteks Trimble Connect. Selle baas funksionaalsus on ka hetkel tasuta kasutatav, nii et on võimalik seda katsetada. Klikin New Project peal, seejärel panen nimetuse, näiteks ehitada tee ja dukt. Panen siia nimetusega näiteks AutoCAD, et eristada hetkel selles videos neid erinevaid näiteid. Do not publish tähendab seda, et ma ei hakka seda veebipõhiseks hetkel seda projekti tegema. Create project ja seejärel siit vasakust ülanurgast lisan nüüd faili. Ja selleks on meil hetkel see IFC fail siin, mille me just värskelt oleme eksportinud. Klikin Open. Valin rea ning seejärel ka View, mis järel peaks siis hetke pärast nägema ka seda silda nüüd siin Trimble Connect tarkvaras. Ja paistab, et see informatsioon, mis oli meil ka CAD failis, on olemas ka IFC-na. On siis võimalik klikkida nendel üldistel komponentidel, teha omakorda parem klõps ja vaadata ka omadusi. No näiteks saab siit kätte ka üldise mahu, volume või siis muud olulist lisatud infot. Aga see informatsiooni hulk on tegelikult oluliselt väiksem, kui need komponendid on siis meil üldise IFC klassi tunnusena. Juhul kui on soov vajadus lisada neid tunnuseid siia juurde, siis see võimalus on ja selle jaoks saab Civil 3D tarkvaras kasutada property sets funksionaalsust. Aga sellest juba edaspidi.